foun husi Eskola Báziku Sentrál Manleuana, tuir ona formasaun kona-ba implementasaun merenda eskolár no konsesaun eskolár. Kestaun ne'e Diretór Eskola Báziku Sentrál Manleuana, Carlos Correia, hato'o ba STL segunda ne'e iha nia knaar fatin. Nia dehan hanesan diretór foun husi eskola ne'e tuir ona formasaun husi Ministériu Edukasaun. Maibé la'ós diretór mesak mak tuir formasaun. Adjuntu no koordenadór foun husi EBF ne'ebé mak sei pertense husi Eskola Báziku Sentrál Manleuana mós tuir hotu formasaun ne'e. Adjuntu, ho tanba sira filiál sira, koordenadór sira filiál, ami tuir kona-ba konsesaun eskolár, no mós merenda eskolár. Ami tuir formasaun. Tuir formasaun ne'e loron hira? Ya, konsesaun eskolár ne'e 3 dias. Ida narsa ne'e loron ida de'it. Loron ida de'it. Ne'e husi ne'ebé mak mai fó formasaun? Ne'e husi sira husi nasionál, no mós husi munisípiu. Formasaun ne'e kona-ba konsesaun eskolár durante loron tolu no implementasaun merenda eskolár mak loron ida. Objetivu husi formasaun ne'e atu halo kontrola ba implementasaun programa merenda eskolár iha sira-nia eskola, oinsá ekipa jestaun programa sira ezekuta programa ne'e ho di'ak. Jacinta Siqueira, STL News.